Pamiarsa, malinggepnyane kapal cepat fast boat Bali Dolphin Cruise ring Pelabuhan Sanur galahe lintang ngawinang tigang diri seda. Sapatutnyane digelis kamargiang upacara pecaruan utawi pakelem ring sajeroning pabersihan antuk manggih kaslametan. Indike inucap kawedarang Ida Resi Agung Dama Putra Adnyana saking Griya Agung Lanang Dawan Padang Sambian. Ida Resi Agung Dharma Putra Adnyana maosang, upacara pecaruan utawi pakelem mangdane digelis kamargiang wusan baya kapanggih, pinih kasep abulan pitung dina wusan baya inucap. Manut Ida Resi, upacara puniki sida kamargiang olih paiketan saking pelabuhan, Pemkot Denpasar utawi Pemprov Bali, wiadin baga swasta miwah pribadi mangdane nenten saling jantos. Ngeninin indik panta pamargin yadnya, Ida Resi maosang, yening jagi ngamargiang nista madya utawi utama, anutin wewidangan dresta miwah sasidan kramane. Pamargi sakadi inucap taler sampun kamargiang wusan kapal Tunu Pratama Jaya kelem ring Gilimanuk, sane sampun kamargiang upacara segara kerti mulang pakelem miwah petik, sane matetujon nunas kaslametan pamekasnyane ring parikrama ring Pelabuhan Bali. Manut Ida Resi, upacara kaagamaan puniki nyarengang kramane, mangdane eling ring kawentenan segara pinaka witing kauripan, sapisanan genah spiritual. Ada pemerintah daerah, kan ya, ada pengelola di sana. Sudah itu ada kelompok-kelompok nelayan. Iya. Pemegang kebijakan di sana perahu. Nah, mangkin sampun wenten sakadi puniki musibah. Musibah sakadi puniki menawi wenten kirang. Secara Hindu. Asapunika taler, Ida Resi Agung Dharma Putra Adnyana ngawewehin, umat Hindu tambis nyabran warsa ngamargiang pakelem ring segara pamekas ring sajeroning nyanggra Nyepi. Sapatutnyane, pamrentah yening jakti-jakti jagi nelebang visi Nangun Sat Kerthi Loka Bali, purun antuk ngembasang anggaran ka desa adat pesisir, nyabran warsa antuk ngamargiang upacara segara kerti. Sueca Bali TV.